aga ma tahan natukene sellest mängust aru saada, seda ma ütlen küll. Et natuke, mingi asi on siin, mida, mis... Oota, seal on üks koer, mis kandab granaadi nüüd. Nii, davai, nüüd läheb. Annataks mööda. 68 sai koer pihta, kui granaat plahvatas jumala kaugeldas. Vau, see granaat oli küll tugevam siin. Oota, üks koer tuli veel. Mul ei ole laetud relv. Ma aitasin sind vähe. Saad sa aru? Kuts ma nii loll olen, ma olen lahingus, see relv on laadimata. Lõkke kustu. Joh, haidi. Oota, kui mina sinu lõkke äärde tulen, kas mul ka siis elud taastuvad või? Jaa, see on suva, see pole üldse minu lõkke, see oli mingi suvalise inimese lõkke, aga... Aga kuidas ma saan siit ära, kas ta ise ei kao siit ära, ma tahaks oma lõkke siia panna, siis keegi ei saaks ma toitust ära. No nii, kas ma ütle, kui sa tahad, nüüd ma võime edasi minna, mul on nüüd nii öelda elud täis. Ja üks ka... No minu poolest võib minna, ma nülin selle tüübi ära ja siis hakkame, võime minna. Jah. Ja üks asja on veel, mis mind natuke häirib, on see, et ta ei näita all nurgas palju on mul padruneid järgi. Ma ei tea, kas palju mul padruneid on. Ma pean hakkama inventarist vaatama. Mul 10 ainult on. Aga lähme kuhugi. Ma ei tea, teeme midagi. Teeme jah, lähme. Aga me võiks mingi missiooni siis teha, kui me siin juba oleme. Oota, lähme siia. Siin on ühed majad, kuhu saab sisse minna. Ja seal maja, ja ühest majast ma leidsin mingi ämbliku ja siis leidsin mingi teise, mingi zombi taolis eluka, kes mind üli ruttu maha võtsid. Äkki me kahekesi nüüd suur vaimime siis, noh. Võtta, kogume kahe peal. Sa teda, et hiire scrolliga kas jookseb või jätab jooksmas järgi? Jaa. See oli minu jaoks uus, Fred eile nagu läbi tutoriali sai, see on üli lahe. See peaks meie mängus korema, see on üli lahe mehaanika. No jah, aga samas jälle scroll on tavaliselt relvade vahetamiseks ka. Ei, no sa võid ju panna mitu asja, sa võid ju panna, et sa võid scrolli kasutada mitmeks asjaks. Number 1 ja scroll, siis teeb seda asja, number 2 ja scroll, siis teeb seda asja või noh, või F2 ja scroll või. Et sa võid nagu, noh, ma arvan, me võiksime teha mingi, et scroll on vahetamiseks ja lihtsalt nagu näiteks F-idega vahetab, mida ta vahetab, kas relva, kiirust, noh, menüüd või mis iganes, et siis on nagu kõik teavad, et vahetamiseks on ainult üks nupp mängus ja F-idega näiteks saab seda nupu nagu funksionaalsust muuta. Fedja. Fedja? Joob on näin. Ferrari. Ei tea. Kuule näe, seal on veel mingid vendas, äkki nad müüvad midagi. Üks vend on rolleri kõrval. Pakun, et nad annavad sulle. Ma pean sööma, mul on kõht tühi. Assassin, see on inimene. Kurier, see on... New Quest Kurier, radio, mis iganes tüüb. Kas see ei taha meile müüa midagi, palun. Town Security, no. Dima, bull. Ma ei saagi rohkem pinnida omale enam neid. Okei, väga hea. Näe, Creek sent me here saad panna siin. Aha. Siis on mingi vaakum jutuug. Radio is on the table, go here and take it, mis asja? Nii, mis siis nüüd on vaja teha? Ikkagi üleval nurgas võiks nagu missiooni õpetus ka olla kuskil, et mis mul järgmine asi on, ma pean kogu aeg seda journalit lahti võtma. Näe, siin tule võtta siit, jah, see on jah nõme, näe, siin laua peal on mingi vaakum tüübi saad siit. Kus sa seda teadsid? See, kus sa raad, ta ütles, tule mingi võtta laua pealt midagi. Aga mina ei viitsi ka need lugeda, ütlen ausalt. Quest peab olema nagu suunatud nagu kahted erinevate inimeste. Need, kes viitsivad lugeda, need ei viitsi. Need, kes ei viitsi, nende jaoks on lühi, kirjeldus ja pildid. Ja need, kes viitsivad, nendele on siis pikem ja nemad saavad rohkem ekspina. Veimi või mis iganes.
või võivad questi mingi täpsemini ära teha või whatever nagu. Tead, me arutasime täna seda geenide süsteemi väga põhjalikult. Nii. Ja me jõudsime sinna välja, et meie see... Mis asi? Nii. Mis kassa? Ma magasin täna nii pikalt. Ma unusin täiesti ära mu juures. No jah. Et mis see nüüd rääkis siis? Sa said aru ka? Ei, ma ei viitsin tuga. Siin on üks koer. Ma olen ja ahistan teda natuke. No, tule siia. No tule nüüd siia, palun kutsa. Sa oled ilus must kutsa. Ma lihtsalt tahan su maha lasta. Mitte midagi muud. Aga kus need sipelgad on? Või keda sa tahtsid minna tapma? No lähmegi. Siin oli üks maja. Ma tean. Et ühesõnaga, me jõudsime nagu sinna välja, et meie see aktsiate süsteem, osaluse ja kasumi jaotamise süsteem võiks baseerudagi nendel geenidel. Põhimõtteliselt. Nii. Ehk siis on umbes niimoodi, et sulle jagatakse neid geenisid, on ju, igasuguste asjade eest, mis sa oled mängu heaks teinud. Ja nii palju, kui sul need geenisid on, et siis mingisuguse valemi järgi siis need geenid... annavad sulle õiguse siis osaluses, noh, omandada osalust kunagi, on ju. Mm-hmm. Et ja siis oli niuke mõte, et noh, need, kes tulevad nagu ühesõnaga, on olemas kuldsed geenid, kuldgeen, mis on näiteks 100 tavalist geeni võrdub üks kuldne geen, ja üks kuldne geen annab sulle ühe aktsia. Seda rohkem sul neid kuldseid geene on, seda rohkem sa saad osalust. Ehk siis on niimoodi, et näiteks 100, noh, et see on nagu kokkuleppe koht, on ju. Et ei ole niimoodi, et nii kui sa oled nagu midagi teinud, kohe oled aktsionär. Et see on ikkagi nagu tuleb välja teenida. See tähendab seda, et sa pead tegema rohkem kui ühe liigutuse oma elus. Mm-hmm. Tapsin on roti ära, kes tuli siin tahistama. Mm. Jah, see võib olla kinni, et siis sa pead vaatama, kas sa tarbid neid geene, et oma karakterit nii-öelda upgradeida või sa kogud neid ja saad osalust. Et siis... No jah, see on ka veel, selle peale ma ei mõelnud, et on selline alternatiiv. Aga meil oli just see mõte, et vaata, kuskil peab olema nagu mingi lävi, et vaata, kui sa oled 100 geeni või 1000 geeni või ma ei tea, 10 000 kokku kogunud, vaata, nüüd sa oled nagu piisavalt panustanud, et sinust saaks aktsionär. Okei. Okay. Ja selle eest sa saad nüüd kuldgeeni ja see kuldgeen annab sulle ühe aktsia. On ju. Mm-hmm. Ja sa saadki meie mängu sees kunagi tulevikus, kui toimub nii-öelda subscribe, noh, kuidas on emissioon, aktsia emissioon, mm-hmm. siis sa saadki minna mingisse special poodi, on ju, sa oled identifitseeritud Verify kaudu või mis iganes. Mm-hmm. Ja nüüd sa saad oma kuldgeenid vahetada aktsiate vastu. Okei. Okay. Seal samas mängud siseselt. Et teha siuke mängu sisene, siuke äge aktsionäriks saamise võimalus. Et noh, et see oleks tegelikult tase, et ei ole mingit, ma ei tea, mingit ametlikud vorme, mida on vaja saata, täita ja saata blankette ja digialgirjastada või ma ei tea, lihtsalt ma ei tea. Vaid see ongi niimoodi, et sa oled juba autentitud, on ju. Ja nüüd sa saad minna mängus nii-öelda, ma ei tea, mingis see special poodi, millel on special nimi, on ju. Teine koer, kollane, ta läheb sinna. Jah, seda võiks teha küll niimoodi, et, sest et tegelikult on ju see, et kui ta on autenditud, on ju nii, siis me võime ju, siis on ju see, et me võime ju need aktsiad või osaluse või mis iganes, kui need peab käima läbi mingisuguste paperite või asjade, sest need me võime ju aastas korra nii-öelda updateida, on ju. Et raha me võime ju välja käia varem. Aga ütleme selle nagu legaalse poole teeme iga aasta korrana, siis see ei muutu tüütuks. Ei, no see ongi, et ega aktsiate jagamine on emissiooni teel ja me peame lihtsalt panemagi, meil tuleb lihtsalt kokku lõpeda mingi kuupäev, selle kuupäeva seisuga lööme me aktsionärid lukku, kõik, kes selleks hetkeks on nii-öelda, ma ei tea, need kuldgeenid nagu saanud omale, et nüüd on selja taga sulle ka üks. Jaa, ma just hakkasin laadima relva, no ma ei saa niimoodi, kulge koerad. Ma tulen appi. Lajavad tagasind, ma võtan vasakpoolse. Mööda.
korras, surnud. Veel üks. Mul ei ole, praegu ei ole mul laadida. Aga hea. Vaatuks, vennal on armor seljas, mingi kiivrid ja asjad. Järgmine või? Kuulge. No mine putsi palun koer. Mis on mänguda? Long pipe, matches, wood, meat, kõike droppisin maha täitsa pult. Kas ma võtan üles või ootan ära sind? Võta. See võetakse muidu üles. Mul on nüüd relvad läbi või need kuulid värgid juba. Kus see long pipe'i said? Ei tea. Jah, et see tuleb läbi mõelda, et see oleks äge ja lihtne ja aastas korra ainult tuleks nii-öelda tegeleda selle juriidilise poolega inimesele, et see ei oleks tüütu. Plekki me saame jagada iga kuu, see ei ole küsimus. No päris nii see ei käi tegelikult, et me jagame lihtsalt plekki. Me saame jagada mingid mängusisest nänni või midagi siukest, aga mitte plekki. Ei, selle me peame lihtsalt välja arvutama, näiteks oletamegi niimoodi, et me paneme juba tuludesse kuludesse kirja, et jaotamisele läks see ja see summa aktsiatest nii. Ja juba nii-öelda jaotame ära, aga ta on meil kontol. Mõistad? Me saame teha mingi virtuaalse sellise konto talle, kus ta näeb, et ta on välja teeninud nii ja nii palju, aga kätte ta seda ei saa enne, kui ta on teinud ära ikkagi ametlikud protseduurid. Jah. Ja see ametlik protseduur tähendabki, et kord aastas on meil näiteks 2 emissioon, ja siis me lööme listi lukku. Võt selle seisuga kõik, kes on nii-öelda välja teeninud ja ennast identifitseerinud, saavad nüüd kätte, need aktsiad on ju. Mm-hmm. Ja saavad osa nii-öelda ametlikult nagu osanikuks. No. 2 koera. No siin kogu aeg tuleb neid. No, siin... Vaata, mida rohkem rahvas, seda rohkem neid respoonib. No. Mm-hmm. Selle on ka koer perses, jookseb minu suunas just otsa. Ma näen, jah. No on saabas. Lasin ta maha. Jookse nüüd minema, no. Lasin ta maha. Kuule, ma annan sulle tagasi su nänni, või? Lähme linnaga, ma peaks kuule ostma. Mul on kuulid jumal otsas. Lähme sinna sellesse strange stationisse tagasi. Täpselt perse lasin. No ma ei tea, kuhu me lähme, kuhu poole? Oota, ma ei tea, kus see train station jääb siit. Alex Stick, no ma ei tea, no blin, kus ja sties on rongijaam. Rongijaam on seal. Rongijaam on järgmest tänast vasakule. Et noh, eks selle saab juriidiliselt korda panna, ehk siis mõte on nagu see, et kui inimene on oma raha nii-öelda välja teinud, et iga kuu ikka saaks nagu plekki. Me võime pärast tasaarveldust teha või maksuametiga oma asju ajada, aga inimene peab iga kuu mingi summa ikka saama, kui ta on. See on selle kogu mängu, noh, raha. No jah, aga ega ta enne seda ei saa. Me ei saa talle seda enne maksta, kui ta on nagu reaalselt... Noh, ühesõnaga, seda peab vaatama, kuidas sa... Ei, no, maksta saab alati. Firmas saab raha välja käia igal sekundil. Lihtsalt sa pead maksuametile selle õigesti ära põhjendama. Kuidas ja mille eest see läks? No jah, siis ta läheb ja pead hakkama tulumaksu maksma. Just, no siis maksamegi, ega siis küsimus ongi sellest, et... Jumal teab mida ära siis. No maksame kas või kõik maksud ära, aga ega siis meie ei pea kõike seda enda peale võtma. No. Inimesel on kohe näha, kui sa oled sealt osariigis, sealt, kui sa tahad. Ja siis me võimegi panna niimoodi, et sul on 2 võimalust inimesele. Et kas sa saad kohe plekki kätte, on ju, ja maksad kõik maksud nii-öelda ise ära, on ju. Siis meil ei ole mingit küsimust, raha kantakse üle päeva jooksul. Või kui sa tahad nüüd võimalikult vähem makse maksta ja asju, siis sa aastas korrana, kogu poti korrana. Et me saame ju inimestele anda võimaluse, ise tead, mis võimalust kasutada, meil pole vahet, kui nemad oma maksud ära maksavad. Et meie saame oma 15% nii või nii. See ei ole küsimus. See, kui palju... Mõss asja. Mingi package siis ainult. What you say? Oh. Nii, kus siin olid need müügimehed?
Siin on minu see. Näed, siin on see kuramuse vend, kes valdis saada massi. Ma ei saa aru, et mul mingid elud taastuksid siin selle lõkke juures. Mis see lõkke ei sobi või? Hea küsimus. Mingi teddy bear, ma sain mingi karu missiooni oma. Package'id asjad, mis mul siin on, no panen osad lihad siia. Püst oli package. Kuhu ma selle peame viimase package'i? No sõnaga, eks meil on mängus on huvitav. Ma vaatasin, panin selle Go-Garnitsi video siia chatruumi, kus ta rääkis see uus mäng, mis tuleb välja, see Cyberpunk 2077. Täitsa vaegus. Vennad on hästi. Okei, seda ma ei ole vaadanud veel. Üli hästi, kus soundid. Staru mängus on 150 erinevat lugu. Kõõta ette või? 150. Nagu muusika lugu. Erinevad stiilid, värgid, särgid, kuidas see tehtud on. Joh, ID, see on ikka nii mõnus. Professionaalselt näitab, kõik räägid, kuidas see Keanu Reeves seal tegi neid asju ja kuidas nad seal oma neid... Ei ole kallid on need medkitid ja asjad. On. Oh, ei nii. Aga kus siin juua või süüa saab või mis toimub üldse, ma ei saa aru. Kõik on tasu eest, raha eest, osta ainult. Venevaste värkma. Kõike saab. Sjoi eest. Utiba tingi eest. Table knife. Small grindstone. Ta on 80 kuuli praegu. Kus sa ostad? Selle venna käest saab osta või? Ei, see on minu pank. Ma panin enne ma asjad siia, et kui ma surma saan, et need, mis ma kogun. Jaa. Süüa saab. Aha. Et siis ma, et need ei kukuks maha, no. Kui ma jään jälle neist ilma jama. Aga ma annaks sulle ära, aga kuidas ma saan? Oota, ma pean suga treidima. Ma annaks sulle ära mingid asjad, mis olid sinu omad. Siia oled. Oota. F ja trade. Pane. Yes. Nii, aga mis need olid, mis olid nüüd sinu omad? Sul oli mingisugune tube oli. Long pipe oli, jah? Jah, mingi siuke asi. Ja siis oli sul mingid liha, oli sul mingi osa, mingi kogus. Palju sul oli huvitav, ma ei tea. Oota, ma pean, kas ma niimoodi saan valida? Okei, saan. Oota, ma vaatan. Ma annan sulle siit 5 liha. Siis oli sul mingi puudõunnik oli. Kas oli puid või? Ma teen pooleks, mul on 4 puud, ma annan 2 sulle. Ma ei usu, et ma üldse nii palju asju kukutasin, aga noh. 3 asja minu mõelest oli, mis ma üles korrasin. Jah, ma kohe vaatan, mis need olid. Ma arvan, et nii palju ei olnudki üldse. Item lost lead, 7 pieces, car medikit. Mida? Okei. Ei, see on vale asi. No ühesõnaga, see on nii kaugel. Et ma ei... No võta need asjad siis, noh. Ja küll, aitäh sul. Mida iganes. Lähem vaata, ma ootan, nii kuulid mul on. Kuule, aga ma müüks nüüd ka mingid asju ära. Kellele müüja saab, ma ei saa aru. Kus see tüüp on? Näe, siin otse ees, täitsa otse lõppu välja, näe, seal on, siin on armori mees on paremal ja weaponi mees on vasakul. Aga mul on juua vaja, ma ei saa joosta. Kuram. Sergei. Ja automaatis ostavad mingi personal krediteid olema, mille... Ja personal krediteid saad siis, kui... teed neid ülesandeid. Aga kus ta vetab? Näe, siin mingi doktor mingid asju. I want to get healed. 300 ruubelt, ordinary heal. Cure ordinary heal, 200 palun. Mis asi siin?
Doktor Hiiliga, paisa meets. Nagantu TT Magazines. Saan on Nagani vahetada mingite TT magasinide vastu. Jah. Aga mis sa selle liidiga teen? Ma ei tea. Müü maa lihtsalt. Mis sellel või nad siis müüb? Tuo mingi nuga müüb. Ah, vett müüb. Vaat, ma ostan veel vett natuke. Mida oh, kus sa leidsid? See bartender siin müüb vett. Ma ostan 4 vettalt, hea küll. Mille mul raha üldse on? Väga vähe. 2200 ainult. Mhm. Tead, Fred on seal algussoonis ja oma õhtupoole võime teha niimoodi, ma lähen kohe sööma, aga Fred on algussoonis ja ma vaatasin nüüd, kus saab teha või. Sa teed karakteri, on ju. Uuel karakteril on kohe 5000 raha, vaata. Siis annad selle Fredi kätte, kui Fred linna tuleb, siis toob siia ära, vaata. Aga mida ma vaatasin, et sa saad teha 3 karakterit, on ju. Ja karakteri kustutamiseks läheb 7 päeva nii, et siis iga 7 päeva tagant saab 5 tonni. Noh, sel pole pointi. Aga alguses kindlasti 10 tonni on suur raha. Ja kui sa välja lähed, siis kohe siin väljas on see trading post ka mingisugune. Ma ei oska seda veel kasutada. Ma saan siit osta, aga ma ei saa aru, kuidas ma... Ma ei saa aru, kuidas... Kuskil peab siin olema mingisugune koht, kust juua saab, no. Ei, on, seal sees selle sama vastas kohe, kus ma olin, kus ma asju võtsin sisse välja, ma olin. Seal on tasuline. See on barmen. Aa, selles mõttes tasuta, vaat seda ma küll ei tea, kus sa tasuta saad. Mingi kaev, no. Jaa, et üles võtsin. Raha eest juua on ülilihtne, no. Aga kuidas ma ei asju müügile saan panna, ma tahaks teha. See teadete tahvel on seal. Jah, ma saan aru, treide. Aga kuidas ma ise saan siia panna, ma saan aru, ma tahaks seda teada. Sales, müügid, orders. A safe place to sleep. Everyone loves them. Let's kill them. What the hell? Hunting. PvP modes, deathmatch, team deathmatch, capture the flag, rating. Ma ei viitsi nendega rääkida. Tead. Ma olen ka praegu sööma ja pärast vaatame. Ma ei viitsi. Vaatame õhtul seda mängu. See peaks nüüd varsti välja tulema. Ma lendasin välja praegu siit. Jah, mul on Battle Deck ka veel.